Цӕгат Ирыстон цӕттӕ у Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лидзӕг адӕмы суазӕг кӕнынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы цӕрджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Фыццаджыдӕр, банчы системӕйы тыххӕй. Ныртӕккӕ парахат кӕны бирӕ мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма се ргом аздӕхтой эпидемиологон уавӕрмӕ ӕмӕ хойрӕгты ӕргътӕм. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Республикӕйы дарддӕр бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй ӕнӕбары сыстӕг адӕмыл сӕмбӕлынмӕ. Ныртӕккӕ сарӕзтой 14 рӕстӕгмӕ пункты, алкӕцы дӕр дзы басгӕрстой. Аиварс кодтой зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕйы уавӕр санаторий Тӕмискъы. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дӕсӕм мартъимӕ республикӕ хъуамӕ уа цӕттӕ. Совместно с МЧС и совместно с Федеральным министерством труда разберитесь с финансовым обеспечением. Это первое. А компенсационные выплаты должны получать в распределительных пунктах в Ростовской области. Но может быть такой момент, что выплат не будет. Ну, кто-то кого-то пропустили. Поэтому каким образом нам это платить? Дальше. Питание, медицинское обеспечение, в том числе тестирование там и так далее и тому подобное. Ну и если дети, то это школы и порядок обучения. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма бабар кодта республикӕйы цӕрджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Фыццаджыдӕр банчы системӕйы тыххӕй. Ныртӕккӕ парахат кӕны бирӕ мӕнг информаци. Уымӕй уӕлдай ма регионы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕстонӕй цӕст дарын хъӕуы хойрӕгты ӕргътӕм. Банковская система работает без сбоев. Платежи осуществляются в обычном режиме, повода снимать наличные деньги в больших количествах нет. Поэтому ажиотажа быть не должно. Разъяснительная работа должна вестись. ФАС и Мин, Минэк, пожалуйста, с привлечением ОНФ и общественных организаций контроль за ценами на продукты питания. Если будет выявлена спекуляция, вот той обстановкой, в которой мы сегодня находимся, да, то сразу доклады и будем принимать меры по всей строгости. Регионы эпидемиологон уавӕр хуыздӕр кӕны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сног кӕндзысты пъланмӕ гӕсгӕ диспансеризаци ӕмӕ профилактикон ӕркастытӕ. Сергей Меняйло бабар кодта оперативон штабы ӕмбырдмӕ уавӕр бӕстонӕй сбӕрӕг кӕнын. Уый фӕстӕ низы ныхмӕ домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕндзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй уынаффӕ рахӕсдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2000 цыппӕрӕм азмӕ Уӕрӕсейы стратегион райрӕзты федералон проектыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджы минӕвары хӕдивӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды Максим Владимиров ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Фембӕлды архайджытӕ ӕрдзырдтой республикӕйы скъолайы агъоммӕ ахуырады фарстатыл. Сӕйрагдӕр йӕ хӕрзхъӕддзинадыл. Сӕрмагонд федералон проекты руаджы 2010 2025 азты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фӕзынд 1500 бынаты. Ацы аз ма сыл бафтдзӕн 1300. Уый аст ахуырадон уагдоны. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ се ргом аздӕхтой сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны проекты райрӕзтмӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, нырыккон инфраструктурӕ ӕмӕ сабитӕн медицинон ӕххуыс бакӕныныл. Уыимӕ ма сылгоймӕгтӕн куысты бынӕттӕ ссарыныл. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕн федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй рахай кӕндзысты иу миллиард 700 милуан сомы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Уӕрӕсейы президенты майы указтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ бӕстонӕй йе ргом здахы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Арӕзт цӕуынц ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй проекттӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Тагъд ӕххуысы медицинон бригады сӕйраг хӕс у пациенттӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Уыимӕ афойнадыл. Дохтыртыл ӕвӕрд ис стыр хӕс. Ныр ӕртыккаг аз кусынц уӕззау уавӕрты. Суткӕмӕ линимӕ рахизынц тагъд медицинон ӕххуысы стай къареты. Ифтонгонд сты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Сӕ архайды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Улица Хитогурова, номер. Ӕххуысы фӕдыл чи рбадзырдта, уый бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрцыдысты нысангонд. Уый фӕстӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнынц тагъд медицинон ӕххуысы бригадӕмӕ. Афтӕмӕй дохтыртӕ ӕвӕстиатӕй атагъд кӕнынц рынчынмӕ. Маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ, уыимӕ пациентӕн йӕ буары тӕвд бӕрзонд куы уа, уӕд ӕнӕмӕнг сӕрмагонд хихъахъхъӕнӕн костюм. Хӕдтулгӕйы та ис ӕххуыс бакӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ дӕр. Рӕуджыты аппарат, реанимацийӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ ӕмӕ кардиограф. Первая смена начинается в 8 утра. Нӕ куыст райдайӕм райсом аст сахатыл, ӕрбацӕуӕм райсом хъӕугӕ гӕрзтӕ, хостӕ ӕмӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕ хызынтӕ. Фӕархайӕм фелсыримӕ дыууӕйӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ ӕххуысы фӕдыл чи ӕрбадзуры, уыдоны нымӕц афтӕ бирӕ вӕййы, ӕмӕ нӕ бахъӕуы иугӕйттӕй кусын. Бригадӕтӕ фыццаджыдӕр архайынц ӕвӕстиат ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууын. Цӕрджыты курдиӕттӕ ӕдзух цӕттӕ сты телефонӕй исынмӕ. Дзырдӕн суткӕмӕ ӕрбадзурынц 100 адӕймагӕй фылдӕр. Дохтыртӕ ахӕм уӕззау куысты фӕткмӕ гӕсгӕ фыдӕбон кӕнынц ныр ӕртыккаг аз. Ахсджиаг вӕййы сбӕрӕг кӕнын пациент рынчындонмӕ, фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы ӕви дарддӕр ӕххуыс исдзӕн хӕдзары, уый. Госпитализируем не всех. Есть Рынчындонмӕ алкӕй ласын нӕ бахъӕуы, хъуамӕ сын уа сӕрмагонд медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Арӕхдӕр ӕххуыс фӕисынц хӕдзары, фӕлӕ йӕ куы фӕуынӕм, пациентӕн йӕ уавӕр ӕвзӕр у, уӕд ӕй фӕхӕццӕ кӕнӕм рынчындонмӕ. Суткӕмӕ линимӕ рацӕуынц тагъд ӕххуысы 82 бригады. Фылдӕр зӕрдӕйы низтӕ кӕмӕ ис, уыдонмӕ кӕнӕ коронавирусы фӕстӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонмӕ. По поводу ковида Коронавирусыл дзургӕйӕ мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ пациенттӕ чысыл фӕкъаддӕр сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хи хъахъхъӕныны нысангонд домӕнтӕ цӕрджытӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый руаджы. Тагъд ӕххуысы медицинон хӕдтулгӕтӕ станцӕйы иу минут дӕр нӕ фӕстиат кӕнынц. Ӕххуысы фӕдыл адӕмы радыгай дзурынц, ӕххуыс кӕнынц сыхаг районты кусджытӕн дӕр. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног город, ног скъола. Сӕйрагдӕр та сабыр цард. Луганскы областӕй Логвиновты бинонтӕ ралыгъдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Ам сыл сӕмбӕлдысты зӕрдӕхӕларӕй, ссардтой сын фатер. Бинонты кӕстӕр Станислав базонгӕ йӕ ног ӕмкъласонтимӕ. Дӕсӕм мартийы Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕудзысты, ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, 500 ахӕм адӕймаджы. Логвиновты бинонтимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Меня зовут Максим. Меня Стас. Афтӕ хӕларзӕрдӕйӕ ахуырдзаутӕ сӕмбӕлдысты сӕ ног ӕмкъласон Станислав Логвиновыл. Лӕппу кӕд ныр ӕдас ран ис, уӕддӕр йӕ хъустыл уайы хӕцӕнгарзы нӕмгуыты къуыззитт. Двое суток мы добирались, мы сутки были в Грозном, в Чечне. Потом за эти сутки мы нашли здесь жилье, нам помогли. То есть помогли снять в частном секторе домик небольшой на две комнаты со всеми удобствами, с условиями, то есть газифицированный, все хорошо. Сӕ ног хӕдзармӕ хӕстӕг горӕты 44-ӕм скъола. Ам лӕппуйы ӕрбацыдмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Бахастой йӕ фыццӕгӕм йе къласы номхыгъдмӕ. Самал ын кодтой ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ, чингуытӕ, хызын, суанг ма скъолайы уӕлӕдарӕс дӕр. Он уже в списках горячих. Сывӕллоны бахастам сӕрмагонд номхыгъдмӕ, исдзӕн хъарм хӕринаг куыд нӕ иннӕ скъоладзауты, афтӕ. Кӕд йӕ бинонты бафӕнда, уӕд-иу лӕппу баззайдзӕн фӕсурокты къорды дӕр. Афтӕмӕй скъолайы исдзӕн зонындзинӕдтӕ, уыдзӕн ын лӕвар хъарм сихор дӕр. Зонындзинӕдтӕм фӕндагыл Ирыстоны Станислав ӕрлӕудзӕн райсом. Лӕппуйы бинонтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнхъӕл нӕ уыдысты, афтӕ сӕ кӕй суазӕг кӕндзысты. Люди очень добрые, очень отзывчивые, то есть все легко, все просто на самом деле. Я, конечно, ожидала, честно говоря, худшего, я не думала, что будут так принимать. Ребенок у меня нашел у себя во дворе уже товарищей. Волновался, да, очень волновался, конечно, потому что там остались свои друзья и свои одноклассники. Стас, расскажи, как тебе новая школа, ребята? Ну, мне даже понравилось немного. Ну, Завтра уже придешь? Да. Бинонтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты Луганскы областӕй. Бахъуаджы рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы цӕттӕ сты фылдӕр сабитӕ райсынмӕ. Очень большая школа, нас Не скъола у егъау, ӕдӕппӕтӕй нӕм ис 2300 ахуырдзауы, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, уавӕр тагъд рӕстӕг хорзырдӕм кӕй фӕивдзӕн, сӕйрагдӕр у дунейы сабырдзинад. Сӕ хӕдзар ӕнӕбары чи ныууагъта ӕмӕ лидзын кӕй бахъуыд Донбассӕй, уыдон уал ӕрбынат кӕндзысты республикӕйы санаториты дыууӕ фӕлтӕрӕй. 500 адӕймаджы Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлдзысты дӕсӕм мартъийы. Калоты Дзерассӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрвылмӕй мидхъуыддӕгты министрад Дзӕуджыхъӕуы араздзӕн егъау рейдтӕ. Архайдзысты дзы Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, тӕрхондоны пъырыстыфтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон ведомствӕты специалисттӕ. Ивгъуыд къуыри барадхъахъхъӕнджытӕ басгӕрстой дуканитӕ, агуырдтой ӕнӕакцизтӕй карз нозт, уыимӕ тӕссаг буаргъӕдтӕ чи уӕй кӕны, уыдоны. Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы кусджытӕ та номӕй-номмӕ ӕрзылдысты хӕсджынтыл. Паддзахадон инспекци та йе ргом аздӕхта шофырты уагхӕлдтытӕм. Приоритетным направлением является профилактика подростковой преступности, недопущение совершения преступлений несовершеннолетними, а также в их отношении. Министерство внутренних дел по республике обращается к жителям не быть безучастным к проблемам граждан, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Оказывать содействие органам государственной и муниципальной власти профилактике проявления преступлений и антиобщественных действий. По всем возникающим вопросам по охране общественного порядка и безопасности вы можете обратиться по телефону 02 или 59 46 00. Адӕмӕн уарзон хъайтартӕ Цола ӕмӕ Дзыкъолайы уарзондзинады истори адарддӕр ирон драматургийы уарзондӕр классикӕ Цолайы чындзӕхсӕвы. Равдыстой йӕ ирон театры сценӕйыл. Хъӕлдзӕгдзинадыл рӕстӕг дӕр нӕ тых кӕны. Спектакль ӕфтауы алыгъуызон ӕнкъарӕнтыл. Раздӕрау цымыдис кӕны адӕмы. Йӕ премьерӕ та театрдзаутӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ирон ӕгъдау хъӕздгуытӕ ӕмӕ мӕгуырты ӕхсӕн ахастдзинӕдтӕ уыдоны ныхмӕ хуымӕтӕг лӕджы хъӕлдзӕг цӕстӕнгас цардмӕ ӕмӕ уарзондзинад. Ирон драматургийы уарзон классикӕ Цолайы чындзӕхсӕв нырыккон ӕууӕлтӕй баххӕст кодтой. Уӕвгӕ йӕ мидис ӕмӕ сюжет сты фыццаджы хуызӕн, ивддзинӕдтӕ йӕм хаст не рцыд, фӕлӕ ныр уацмысы сӕйраг хъайтартӕ Цола ӕмӕ Дзыкъуылайы уарзондзинады истори ахӕццӕ кодтой дарддӕр. Бакуыста йыл театры аивадон разамонӕг Балаты Гиви, режиссер-ӕвӕрӕг дӕр уый у. Фӕстӕмӕ фӕзынди уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ адӕмӕн уарзон спектакль у, адӕмӕн зынаргъ спектакль у. Алы адӕмыхаттмӕ дӕр ис драматурги, кӕд уым фӕстӕмӕ раздӕхынц. Уырысмӕ дӕр, Италимӕ дӕр, Францимӕ дӕр сӕ драматурги дыууӕрдӕм афтӕ разбас кӕны ӕмӕ ӕвӕрынц иу фӕлтӕр, иннӕ фӕлтӕр. Мах фӕлтӕр дӕр бафӕнди Цоламӕ бавналын ӕмӕ йӕ сӕвӕрдтам. Шекспир куы вӕрай, уӕд дӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ афтӕ фӕнди ме сӕвӕрдтон. Фӕлӕ дӕхи пьесӕ куы вӕрай, адӕм кӕй зонынц, адӕм кӕй уарзынц, уый зындӕр у актертӕн дӕр хъазын, режиссертӕн дӕр. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм, ног хъайтартӕ кӕй бауарздзысты нӕ адӕм. Чеджемты Георы комеди Цола ссӕдз азӕй фылдӕр цыд нӕ театры сценӕйыл. Сӕвӕрдтой йӕ ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты. Пьесӕ у ирон драматургийы ирддӕр комедитӕй иу. Йӕ фыццаг режиссер ӕмӕ ӕвӕрӕг уыд Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Бекъойты Розӕ. Ацы хъуыддаджы йӕм тынг фӕкаст Гӕздӕнты Булат дӕр. Спектакль музыкалон фӕлгонцӕй райдианӕй кӕронмӕ дӕр сарӕзта уый. Уӕдӕ дзы хъазгӕ дӕр адӕмӕн уарзон актертӕ кодтой. Цолайы роль дзы уӕд фыццаг хатт ахъазыд Цӕргӕсты Дзамболат. Ныффыста Чеджемты Георги. Ортопедӕй ныффыста Дяй, Черри, ма-иу мадам тынг цыдысты. Хорошая, добрая комедия. Ахӕм добрый комедия уыди ӕмӕ у рыбахъазы 20 азы. Йӕ бӕргондмӕ хӕстӕг уыди. Уый тыххӕй хъазт. Ныр дӕсгай азты сӕрты Цолайы роль ӕрхауд ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын Дзанайты Эльбрусмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы фыццаг тас бацыд. Цолайы фӕлгонц аивадуарзджытӕн у зонгӕ, уымӕ гӕсгӕ йӕ бахъуыд Цолайы цыргъ ӕмӕ кӕрдӕг зонд куыд хуыздӕрӕй равдисын. Уӕвгӕ бафиппайдта, Цолайы миддунейӕн хӕстӕг кӕй у, уый дӕр. Цола, Цола, Цӕргӕсты Дзамболат Цола куыд ахъазыди, ӕндӕр Цолайы адӕм уынгӕ нӕ, фӕлӕ хъӕугӕ дӕр никӕй бакӕндзӕни. Мӕ еумӕ фӕтарстӕн, кӕйдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр уӕззау хӕс ме ккойыл ӕрбаппӕрстой. Фӕлӕ гӕнӕн нӕй, нӕ куыст ахӕм у, мӕ архайын хъӕуы, цыфӕнды ма уа, куыдфӕнды ма уа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы цыдӕр хабӕрттӕ, хӕстӕг мын кӕй сты, фӕлӕ иууылдӕр нӕ, фӕлӕ йӕ фылдӕр рдӕг, мӕ бон зӕгъын у, хӕстӕг мӕм у. Тыххӕй мӕ йӕ дӕр ахӕм хохаг, хуымӕтӕг, ӕз хъӕуккаг дӕн, фӕлӕ уый хуымӕтӕг, зараг, кафаг, хъазаг. Ӕз нӕ зарын зонын, нӕ кафын зонын, фӕлӕ, фӕлӕ ахудын уарзын. Цолайы чындзӕхсӕв у комедион спектакль. Баиу дзы сты юмор ӕмӕ сатирӕ. Спектакль ӕфтауы алыхуызон хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтыл. Уӕвгӕ, ацы хъуыды премьерӕмӕ бирӕ адӕм ӕрбалвӕста. Залы адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кӕд Ирон театры премьерӕ ацыд, уӕд Металлургты галуаны та хӕрзаудӕн спектакль равдыстой. Алайнаг моладзандоны театралон къорд сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодта аргъау Митын ӕхсин. Сценӕмӕ раздысты куыд фӕлтӕрджын, афтӕ дебютанттӕ дӕр. Мадзалыл куыстой афӕдзырдӕг. Аив декорацитӕ ӕмӕ костюмтӕн аргъ скодта не сфӕлдыстадон къорд. Се рмӕгмӕ бакӕсӕм. На улице зима, все под метровым слоем снега, а у нас розы. Это просто чудо красота. Розы цветут, красота, красота. Декорацитӕ, костюмтӕ, актерты архайд. Фауырхӕссӕн сӕм нӕй. Аив ӕмӕ рӕсугъд. Сценӕйыл уарзондӕр аргъау, миты ныхсин, тызмӕг ӕмӕ уазал. Спектакль у хӕрзаудӕн, сценӕйыл архайынц стай актерӕй фылдӕр. Иууылдӕр сты хӕдахуыр. Аргъау сӕвӕрдтой сылгоймӕгты Алайнаг моладзандоны театралон къорд. Разамынд сын лӕвӕрдта режиссер Хосаты Анжелӕ. Сценарийӕн дзуапдӕттӕг моладзандоны разамонӕг Багаты Нона. Театралон къорды архайджытӕ сӕхи цӕттӕ кодтой афӕдзы фылдӕр. Пандемия сыл ӕвзӕрырдӕм фӕзынд. Было желание все оставить. Ӕнцон хъуыддаг нӕ рауад, ныуадзын фӕнд дӕр ӕй кодтам, фӕлӕ фӕстӕдӕр ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ, ахӕм хорз хабӕрттӕн уадзӕн нӕй, зӕгъгӕ. Нӕ театралон къорды архайынц 85 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн уырнон адӕм. Спектакль архайынц бинонтӕй. Уый у нӕ традици. Спектакльтӕ ӕвӕрӕм моладзандоны бындурыл реабилитацион центр куы фӕзынд, уый фӕстӕ. Сценӕйыл театралон труппӕйы архайд ӕмӕ фезмӕлд куыд иу бинонтӕ, афтӕ. Алы актер дӕр йӕ сурӕт йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райста. Се хсӕн куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ сценӕйыл фыццаг хатт чи ӕрлӕууыд, ахӕмтӕ дӕр. Выбор меня Фыдгӕнджыты сурӕт мын ратдзысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Мад Нонна мын ӕй куы фехъусын кодта, уӕд мӕм тынг диссаг фӕкаст, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст хъуыды уыд. Адӕймаг сабыр куы зына, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон у фыдмитӕ саразын. Роль на самом деле. Мӕ сурӕт мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, мӕхимӕ хӕстӕг у. Принцессӕ у хивӕнд, алкӕддӕр ӕй фӕнды, цӕмӕй уый куыд зӕгъа, афтӕ уа. Ацы спектакль мын тынг ӕхсызгон у. Театрдзаутӕ йӕ нӕ зонынц, фӕлӕ сценӕйыл сӕмбырд сты бинонтӕ. Рагӕй зонӕм кӕрӕдзийы. Аргъау фенынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ дӕр. Сфӕлдыстадон къордӕн сӕ дебюты фӕдыл арфӕ ракодта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Герасим. Это и благотворительное мероприятие в том числе. Вот, я думаю, что всем нам, особенно детям, которые вот в силу таких обстоятельств вот, в социальной сфере чем-то обделены, конечно, это принесет большую радость. И, вот, я думаю, что что-то в их жизни, какие-то события жизни станут светлее благодаря этому спектаклю. Хӕрзаудӕн спектакль «Миты ӕхсин» сӕвӕрын бантыст Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархийы руаджы. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чырыстон адӕмӕн райдыдта урсы къуыри. Нысан кӕны зымӕгӕн фӕндараст, уалдзӕгӕн та ӕгас цӕуай зӕгъын. Ирон адӕмӕй хонынц цӕрвкъахӕнтӕ. Бӕрӕгбон ахӕссы авд боны. Ирыстоны цӕрджытӕ бӕрӕгбонмӕ рагагъоммӕ фӕцӕттӕ кӕнынц. Бинонтӕ сисынц сӕрмагонд царв, хъӕбӕр цыхт ӕмӕ къуырийы дӕргъы фӕкӕнынц лауызтӕ ӕмӕ уӕлибӕхтӕ. Йӕ сӕйраг нысан у лауызтӕ, барстой сӕ хуримӕ, ома афтӕ тымбыл ӕмӕ хъарм. Хуыцаубоны сӕвӕрынц бӕрӕгбоны фынгтӕ, уӕвгӕйӕ алчидӕр зоны, уый фӕстӕ райдайы комдарӕн рӕстӕг ӕмӕ дзидза хӕрын нал, уый, нал вӕййы. Ацы бонтӕй иу райдыдтой ӕнхъӕлмӕ кӕсын уалдзӕгмӕ. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон куыд арвитай, афтӕ ацӕудзӕн ӕнӕхъӕн афӕдз дӕр. Ацы къуыри стыр комбӕттӕны размӕ у фӕстаг. Цӕрвкъахӕнты адӕм сӕхи барӕвдз кӕнынц стыр мархомӕ, ферох кӕнынц сӕ мӕстытӕ дӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.